Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sally Selviani. Saya mahasiswa profesi NES dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Di sini saya akan menyelesaikan tugas KMB DOPS, dosen pembimbing Aida Sri Rahmawati, Magister Keperawatan. Di sini saya akan mempraktekkan latihan batuk efektif pada intervensi nebulizer terhadap penurunan frekuensi pernapasan pada asma. Langsung saja ke kasusnya. Berdasarkan data hasil pengkajian, ditemukan bahwa pasien mengeluh sesak, batuk berdahak positif, dan kental berwarna putih sulit dikeluarkan. Pasien memiliki riwayat serangan setelah kontak dengan debu. Kemudian, ditemukan ronhi positif di lobus apex anterior dextra dan sinistra. Wheezing positif, frekuensi napas 30 kali per menit, irama napas irreguler, dan pada hasil pemeriksaan laboratorium ditemukan adanya kadar IgE meningkat. Jadi diagnosa yang muncul adalah bersihan jalan napas tidak efektif berhubungan dengan reaksi alergi. Dibuktikan dengan data subjektif. Pasien mengeluh sesak, pasien mengatakan batuk berdahak positif, berwarna putih, kental, dan sulit dikeluarkan. Pasien mengatakan serangan terjadi setelah kontak dengan debu. Data objektifnya, ronhi positif di lobus apex anterior dextra dan sinistra, wheezing positif, frekuensi napas 30 kali per menit, irama napas irreguler, dan hasil pemeriksaan lab ditemukan adanya peningkatan kadar IgE. Maka, sesuai dengan jurnal keperawatan rujukan, berdasarkan data adanya sesak, batuk berdahak positif, kental berwarna putih dan sulit dikeluarkan, juga ditemukan ronhi positif di lobus apex anterior dextra dan sinistra, wheezing positif, dan adanya hasil pemeriksaan laboratorium menunjukkan peningkatan kadar IgE, maka diangkatlah diagnosa keperawatan bersihan jalan napas tidak efektif. Oleh karena itu, tindakan yang saya pilih berdasarkan jurnal Tabdila dan Ayu Kurniawati tentang pengaruh latihan batuk efektif pada intervensi nebulizer terhadap penurunan frekuensi pernapasan pada asma di instalasi gawat darurat Rumah Sakit Bayangkara Palembang. Untuk tujuan tindakan, setelah dilakukan intervensi keperawatan selama 3x24 jam, maka diharapkan bersihan jalan napas meningkat dengan kriteria hasil, batuk efektif meningkat dengan nilai 5, produksi sputum menurun dengan nilai 5, mengi menurun dengan nilai 5, wheezing menurun dengan nilai 5, dyspnea menurun dengan nilai 5, frekuensi napas membaik dengan nilai 5, pola napas membaik dengan nilai 5. Intervensi keperawatan yang saya ambil adalah latihan batuk efektif dengan rasional untuk membantu pasien mengeluarkan dahak secara maksimal dengan cara dibatukan dan untuk mengurangi sesak napas yang dirasakan oleh pasien. Pada serangan asma, terapi yang paling tepat adalah menggunakan terapi nebulizer. Nebulizer merupakan pilihan terbaik pada kasus yang berhubungan dengan inflamasi, terutama pada penderita asma. Efek terapi nebulizer adalah untuk mengembalikan kondisi spasme bronkus. Selain menggunakan terapi nebulizer, pasien asma yang mengalami sesak dan batuk dapat dilakukan latihan batuk efektif. Standar operasional prosedur latihan batuk efektif. Latihan batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana pasien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dalam mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari latihan batuk efektif ini adalah untuk membantu mengatasi sesak, membantu mengeluarkan sekresi pada saluran pernapasan akibat pengaruh nekrose, dan untuk membantu membersihkan jalan napas. Manfaat dari latihan batuk efektif ini adalah untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan maupun mengatasi sesak napas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernapasan. Indikasi dari latihan batuk efektif ini yaitu diberikan pada pasien bronkitis kronis, pasien asma, pasien TBC paru, dan pasien pneumonia juga pasien emfisema.
Sedangkan kontraindikasi dari latihan batuk efektif ini tidak boleh diberikan pada pasien dengan hemoptisis, tension pneumotorak, gangguan kardiovaskuler, udim paru, dan efusipera yang luas. Untuk prosedur pelaksanaan, yang pertama ada persiapan alat. Yang pertama alatnya yaitu ada tisu, kemudian bengkok, ada perlak atau alas, kemudian sputum pot berisi desinfektan. Langsung ke tahap prainteraksi. Tahap prainteraksi di sini, yang pertama kita melakukan pengecekan terhadap program terapi pasien, kemudian mencuci tangan dan mempersiapkan alat. Lanjut ke tahap orientasi. Tahap orientasi pertama memberikan salam dan sapa nama pasien, kemudian menjelaskan tujuan dan prosedur pelaksanaan. Yang ketiga, menanyakan persetujuan dan kesiapan pasien. Untuk tahap kerja, yang pertama, beritahu pasien, kemudian minta persetujuan pasien. Setelah itu, kita cuci tangan. Kemudian, atur posisi pasien dalam posisi duduk tegak atau posisi setengah membungkuk. Kemudian, hitung frekuensi pernapasan terlebih dahulu sebelum dilakukan tindakan latihan batuk efektif. Selanjutnya, letakkan pengalas pada pangkuan klien. Kemudian simpan bengkok dan atau sputum pada pangkuan klien. Kemudian anjurkan klien untuk memegang tisu. Setelah itu, ajarkan klien untuk menarik napas secara perlahan, tahan 1-3 detik, kemudian hembuskan lewat mulut. Lakukan prosedur ini beberapa kali. Kemudian, anjurkan pasien untuk menarik napas 1-3 detik, kemudian batukan dengan kuat. Setelah itu, tarik napas kembali selama 1-2 kali dan ulangi prosedur di atas 2 hingga 6 kali. Jika diperlukan, ulangi prosedur di atas. Setelah itu, bersihkan mulut klien, instruksikan klien untuk membuang sputum pada sputum pot. Kemudian, hitung kembali frekuensi napas pasien setelah dilakukan tindakan latihan batuk efektif. Kemudian, jaga kebersihan dan cegah kontaminasi terhadap sputum. Tindakan batuk efektif ini perlu diulang beberapa kali bila diperlukan. Untuk tahap terminasi, yang pertama jelaskan kepada klien bahwa tindakan sudah selesai dilakukan. Kemudian kaji respon pasien setelah dilakukan tindakan, berikan reinforcement positif kepada pasien, rapikan alat-alat. Kemudian tahap evaluasi. Di sini kita evaluasi hasil tindakan dan respon klien setelah dilakukan tindakan. Apakah klien sudah merasa nyaman atau belum? Kemudian lakukan kontrak waktu untuk tindakan selanjutnya. Akhiri kegiatan dengan baik dan cuci tangan. Yang terakhir ada pendokumentasian atau dokumentasi. Dokumentasi di sini yaitu catat waktu pelaksanaan tindakan, perawat yang melaksanakan tindakan, dan respon pasien. Baik, sekarang saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif. Yang pertama, kita mengecek program terapi pasien terlebih dahulu. Setelah itu, kita mencuci tangan dengan 6 langkah. Yang pertama, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah itu, kita melakukan persiapan alat terlebih dahulu. Di sini saya akan menyiapkan alat. Pertama, ada pot sputum berisi desinfektan, kemudian ada sarung tangan, ada tisu, kemudian ada pengalas, dan ada bengkok. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Sally. Sekarang saya dinas pagi di sini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Ini dengan Ibu siapa? Nama saya Ibu Saudah. Ibu Saudah. Ibu bagaimana keluhan hari ini, Ibu? Saya masih merasa sesak dan
dahaknya susah dikeluarkan. Oh, masih susah dikeluarkan ya Bu ya. Iya. Oh ya, Ibu tadi sebelumnya sudah diberikan terapi nebulizer ya? Yang Iya. terapi yang pagi tadi? Iya. Udah ya. Iya, sesuai dengan rencana, setelah pemberian terapi nebulizer, Ibu akan diberikan latihan batuk efektif. Nah, sekarang saya akan memberikan latihan batuk efektif kepada Ibu. Bagaimana Ibu bersedia? Saya bersedia. Sebelumnya saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa itu latihan batuk efektif. Latihan batuk efektif itu yaitu mengeluarkan sekret dari saluran pernapasan Ibu dengan cara dibatukan. Jadi nanti saya akan membimbing Ibu untuk melakukan latihan batuk efektif itu. Tujuannya dari batuk efektif ini adalah mengeluarkan sekret itu sendiri dari saluran napas, membersihkan saluran napas, dan mengeluarkan sekresi di saluran napas. Iya. Bagaimana Ibu, sebelumnya ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Tidak. Tidak. Kalau begitu saya akan menyiapkan dulu peralatannya dan mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu ya. Iya. Iya, ini alat-alatnya ya Bu ya. Iya, sebelumnya saya akan memeriksa dulu frekuensi napas Ibu ya Bu ya. Ibu bernapas aja seperti biasa, nggak usah di ini ya Bu ya. Iya. Posisinya nyaman, Ibu duduk aja ya Bu ya. Iya. Coba Ibu pegang. Mau pakai bantal Ibu? Gimana? Udah nyaman posisinya? Udah. Maaf ya Bu ya. Maaf Ibu ya. Ibu bisa pegang tisu. Ibu, sekarang kita langsung aja ya Bu ya. Nanti saya akan membimbing Ibu untuk tarik napasnya, untuk latihan batuk efektifnya. Pertama-tama Ibu tarik napas lewat hidung, kemudian nanti tahan 1-3 detik, kemudian keluarkan lewat mulut secara perlahan-lahan ya Bu ya. Nanti dilakukan sebanyak 2 kali, kemudian yang ketiga kalinya setelah tarik napas Ibu batukan secara kuat. Ya, Ibu mengerti? Saya mengerti. Iya, baik. Langsung ya Bu ya. Tarik napas, tahan, 1-2-3, hembuskan lewat mulut secara perlahan-lahan. Iya, tarik napas lagi. Tahan 1-2-3, hembuskan lewat mulut secara perlahan-lahan. Nah, untuk sekarang yang ketiga kalinya Ibu sama tarik napas lewat hidung, kemudian nanti ditahan 1-3 detik. Setelah itu Ibu batukan secara kuat. Oh, seperti jadi tarik napas 1-2-3. Oh. Nah, kalau misalkan ada dahak, nanti Ibu nanti saya kasih si wadah untuk dahaknya ya Bu ya. Kalau misalkan belum ada, nanti Ibu bisa mengulanginya lagi, dibimbing lagi oleh saya ya Bu. Ya, coba sekarang lakukan lagi ya Bu ya. Tarik napas, tahan 1-2-3, batukan. Udah ada keluar dahak? Iya. Ya maaf Ibu, coba
masih ada dahak yang ingin dikeluarkan? Sudah. Sudah. Coba Ibu tarik nafas kembali. Tahan. Keluarkan, hembuskan lewat mulut perlahan-lahan. Tarik nafas kembali. Tahan. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut perlahan-lahan. Iya. Masih ada mau mengeluarkan dahak atau enggak? Cukup aja. Iya, cukup. Cukup. Iya. Iya Ibu, mungkin latihan batuk efektifnya sudah ya Bu ya. Iya. Sekarang saya akan memeriksa frekuensi napas Ibu kembali ya Bu ya setelah dilakukan latihan batuk efektif ini. Bentar, sebelumnya saya beresin dulu ya Bu ya. Maaf Bu. Iya. Ibu bernapas seperti biasa aja ya Bu ya. Ibu masih agak sesak tapi frekuensi napasnya lebih berkurang ya dari tadi ya Bu ya, dari yang sebelum dilakukannya batuk efektif. Ya mungkin nanti latihan batuk efektifnya pasti akan dilakukan setelah pemberian terapi nebulizer dilakukan kepada Ibu ya Bu ya. Iya. Iya. Bagaimana sekarang perasaannya? Ibu lebih nyaman lagi, sesaknya berkurang atau bagaimana sekarang? Iya, sesaknya agak berkurang. Iya, sekarang lebih tenang lagi ya Bu ya. Iya. Tidak terlalu capek? Tidak. Tidak. Iya. Oke, Ibu bisa melanjutkan istirahat Ibu ya Bu ya. Untuk latihan latihan batuk efektifnya dicukupkan sekian. Nanti saya akan kembali lagi ke ruangan saya. Apabila Ibu membutuhkan saya, bisa panggil langsung ke ruangan saya atau misalkan bisa menggunakan bel yang ada di pinggir tempat tidur Ibu. Iya. Ya, mudah-mudahan Ibu lekas sembuh ya Bu ya. Iya. Oke Ibu, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang terakhir kita lakukan pendokumentasian, yaitu pertama kita catat waktu pelaksanaan tindakan, kemudian kita catat nama perawat yang melaksanakan dan catat respon klien. Alhamdulillahirobbilalamin, saya telah melaksanakan tindakan latihan batuk efektif pada pasien asma. Mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf apabila masih banyak kekurangan dan kesalahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.